berjumpa lagi bersama Bibi Amin Channel teman-teman. Kali ini kita mencari nih teman-teman. Wow, ada Marsha, ada Open. Sini ada. Kita ketemu Marsha sama Upin teman-teman. Yuk kita ambil Marsha dulu teman-teman. Wah, kita ambil dua aja deh teman-teman. Biar nggak ribet teman-teman. Wah, kita ambil teman-teman. Kita menemukan Marsha sama Upin teman-teman. Wah, kita taruh di sini teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Wah, sini ada apa ya teman-teman? Wow. Sini ada apa ya teman-teman? Wah, sini ada barongsai teman-teman. Wah, warna biru, matanya merah teman-teman. Seram sekali teman-teman. Kita ambil aja teman-teman. Wah, kita taruh di sini teman-teman. Wah, kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Nah, ada apa ya teman-teman? Kita menemukan apa ya teman-teman? Wah, sini ada mainan teman-teman. Ada mainan apa aja ya? Ada bus tayo teman-teman. Warna kuning teman-teman. Ada Mickey Mouse teman-teman. Wah, sama ada apa lagi ya teman-teman? Wah, sini ada wayang Upin teman-teman. Wow, kita ambil teman-teman. Wah, digerak-gerakin tuh teman-teman. Wah, kita ambil teman-teman. Wow, tuh kita ambilnya susah sekali teman-teman. Wah, kita ambil teman-teman. Wah, kita taruh di sini teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Ada apa teman-teman? Ada apa teman-teman? Di sini ada apa teman-teman? Wah. Wah, di sini ada ada boneka Boba teman-teman yang jumbo di pohon pisang teman-teman. Tapi pohon pisangnya belum gede teman-teman. Wah, kita ambil aja, kita taruh sini. Kita cari lagi teman-teman. Ada apa ya teman-teman? Wah, ada apa ya teman-teman? Wow. Wah, sini ada ondel Betawi teman-teman, muka putih teman-teman. Yuk kita ambil teman-teman. Wah, kita taruh di sini teman-teman. Wah, kalau sepertinya udah banyak teman-teman. Dadah teman-teman, jangan lupa di subscribe dan ditonton dan di like ya teman-teman. Dadah.